De taum, peb mus de taum nyob tom Naj Hiab na. Hnub no kuv coj peb los mus saib peb cov mus ua dag ua zog nyob rau tom Naj Hiab de Suav taum na. Suav cov taum zoo zoo de kawg nkaus li lawm. Tam sim no ces kuv coj peb mus saib rau ntawm lub liaj uas lawv cog taum na. Ces lawv muab thaim li no na, muab thaim ua kwj ua kab li no. Ib kab lossis ib laj li no lawv cog ob leej rau. Ces peb tuaj mus nrog lawv de taum nyob rau tom Naj Hiab, lam thaij rau peb sawv daws tau saib xwb os. Yus tsis muaj tswv yim ces lam siv dag siv zog mus ua dag ua zog de taum. De tau los ces coj los muag rau lawv ntawm no na. Mus yuav hnab ntawm lawv thiab de tau taum puv ces coj los muag rau lawv. Ib lus yog 2000 kis na. Leej twg xav de no ces tuaj mus de tau lawm, lub caij no tab tom de pov ka tib na. Ces de tau lawm ces kwv los li no lossis muab hlua ris los li no, coj mus rau tom tsheb ces coj mus luj seb muaj tsawg lus, ces lawv laij raws li ntawd na. Sawv daws tuaj coob kawg nkaus li. Tshav ntuj kub kub thiab mas sawv daws yeej npaj txhij ntaub khwb ua tsev lossis khwb ntaub uas kom txhob tshav ntuj kub kub na. Ces sawv daws cuab ntxov kawg, kev de taum no mas sawv daws yeej cuab ntxov kawg puag thaum 1 moos los mus xwb na, 1 moos ib tag hmo ntawd na. Ces peb yeej sawv ntxov txhua txhua tag kis xwb. Yog leej twg nyiam de taum li no thiab no ces tuaj peb mus de lawm. Cov neeg coob kawg kiag na. Ntawm no yog kuv ob tug kwv, niam ntxawm thiab kwv nkawd tab tom de taum na. Cov neeg ces yeej ua tsev xiav vog, ntsuab vog li no. Ces peb muab sawv ntxov koj mus muab txiav, tsom teeb xwb xwb os, tsom teeb thaum 1 moos los mus rau 2 moos kaj ntug ntawd. Ces peb muab txiav los ua pawg li no ces mam los zaum de ib hnub ib hnub li lauj. Ces yog tshav ntuj kub kub ces koj tsis nqa ntaub ces yeej laj tiv tshav ntuj ib hnub. Ces peb muab coj los ua pawg li no ces mam de ib tsob zuj zus, ib tug zuj zus li no na. Leej twg xav de, leej twg xav ua zog ces tuaj peb mus ua zog tom Naj Hiab, xeev Nyab Npus Lis na. Zoo li kuj de tau kaj siab kawg thiab tab sis kuj sab kawg na, de puag thaum 1 moos sawv ntxov los mus rau 5 moos tsaus ntuj na. Yog muab hais ces yeej yog 14 15 xuab moos na. Ces lawv cov nrawm ces lawv de tau ntau ntau, ib hnub ntawd xya yim hnab. Ces peb tuaj de taum ua dag ua zog li no ces yeej yog sawv ntxov kawg li na. Tus thev kawg nkaus ces ua tau ib as thiv ob as thiv xwb na. Dhau ntawd ces yeej tsis tshua meej pem rau qhov yus yoo dab ntub ntau dhau. Ces peb tuaj rau ntawm no ces yeej yog ib qho uas yog xav xav ua mas thiaj siab ntev tau na. Ntawm no yog qhov peb chaw nyob, peb chaw nyob nyob rau sab pem lub hoo hias. Cov tsev no yog nyob ntawm qab hoo hias uas peb nyob ntawd. Tsis paub tias lawv ua cov tsev nqeeb tsev quav nplej no yog ua dab tsi tab sis mas nws ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Tab tom koj tau ib lub loj loj nram no, tseem tsis tau tiav na. Tab tom niaj hnub koj xwb. Ces peb nyob rau pem lub tsev hoo hias qub pem no. Lom zem xauv npo thiab xwb os. Leej twg nyiam kev lom zem tuaj nyob ua ke li no muaj phooj muaj ywg, sib ntsib sib pom ntsej pom muag sawv daws kuj nquag kawg na, sawv ntxov sib tw sawv ntxov los mus ua mov ua zaub ces sawv daws nqa mus tom teb, mus txiav taum tsuag tsuag ces kaj ntug ces noj. Ces lub tshav ntawm no yog lub tshav peb so, peb tuaj so rau ntawm no ces peb sawv ntxov mus de taum. Qhov no kuj dav kawg nkaus li. Peb tuaj nyob tau xya yim hnub no ces yeej yog tsis hnov ntev los kuj yog na, rau qhov sawv daws coob coob ces kuj los lom zem thiab. Ces tom no yog tom peb yuav mus rau tom chaw nyob. Peb nyob rau cov kem hoob ntawm no, ces kev tuaj tom no tuaj, tuaj tom tus ncej tod tuaj na. Lub ntawm no mas tsis paub tias lawv ua dab tsi tab sis mas raws li yus, peb xav tham mas yog lub no yog lub uas lawv ua concert, zoo nkaus li lub tshav tiaj lub ves thi concert no, ces xyov yog lawv ua dab tsi saud na. Muaj ib lub tsev zoo li no ces peb mus da dej hauv thiab. Tuaj nyob hauv cov hoob ntawm no ces peb da dej saum lub tsev saud. Peb nyob npawm plaub no na. Sawv daws tuaj nyob lom zem kawg. Nce rau saum no ces mus hoob nab thiab mus da dej saud. Ib co kuj pw rau saum hoob loj saud thiab. Ces peb los ua noj ua haus. Tim no ces yog tsaus ntuj es peb lawb ntxov zog ces peb los ua noj ua haus thiab da dej npaj pw lawm xwb na. Ces qhov no yog qhov peb twb los tsev lawm, peb los nyob rau tom, los so rau tom uas choj Nab Khoom na. Peb los so rau tom choj no, hnub no muaj muaj ib oo zoo li sawv daws hlawv hlawv teb ces zoo li tsis pom deb. Ces pom ze ze li no xwb los twb pom tsis tseeb thiab. Ces peb los tim no, peb los tim no los rau sab tim ub no. Pom twb tsis tseeb li, pos pos huab ces pos pos pa taws ces twb pom tsis tseeb, ces pom ze ze ntawd los thiab xwb os. Yog lam pom tseeb tseeb tej zaum sawv daws yuav pom tseeb zog qhov no thiab. Peb los sab tim no los. Sawv daws kuj los nres nres ntawm no thaij thaij duab thiab thaij video rau peb sawv daws tau saib. Ces sab nram no ces tsis pom tseeb li na, sab no yog sab hnub tuaj, sab es qab dej na. Pom tsis tseeb li rau qhov nws muaj ib oo ntau dhau ces peb thaij tsis pom tseeb rau nej.